Sarawak, Johor ngau Pulau Pinang kenya di tuan rumah ngatur Lumba SEA 2027 berengkah nyikap diri dengan pengawal begulai ngau delegate Malaysia nemuai gawat Lumba SEA Thailand 2025 di Bangkok. Delegatnya di Sempulang Kunsil Olimpik Malaysia MOM, Sekretariat Komiti Pengatur Lumba Malaysia MASOC serta Bala Pegari Perintah Negeri ngau Upis Berkuasa Menua hari tiga buah negeri pengatur. Tujuh penemuai gawat lima harinya dikena ngulih penemu hari Komiti Pengatur Lumba Thailand eh, Thai Sok dikena nyikap diri jadi tuan rumah lumba ke-34 ke dekat diatur tahun 2027 ila. Tuan Pegawai Eksekutif Sekretariat Pengatur Lumba SEA Malaysia MASOC ngau Lumba Para ASEAN 2027 Abdul Rashid Yaakob Mada pengawal ngatur Lumba SEA Thailand 2025 patutnya dicontoh dikena nentu ke Malaysia belak mujur ngatur lumbanya. Aku ya penemunya dekatnya di Lalau yang kau bak perkara operasi, teknikal, pengangkut logistik, media serta kebukai. Ia madah bunyinya maya merik penerang ngagai delegate di Bangkok hari empat tu tadi. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Dato' Hii Chang Kee bela ngelalau tiap ikut pegawai ari komiti ke udah dipadu Perintah Sarawak ngena peluangnya berarti silia nentu ke nama ke patut diguna ngambil ke Sarawak bersedia nyadi menua alai ngatur Lumba SEA 2027. Ke penemu mayu Lumba SEA Thailand 2025 dekat diatur berengkah 9 ngagai 20 Disember 2025 ke bisik 50 bangsa pekit. Pengawal ngatur lumbanya dekatnya di Malian nentu ke pemujur Lumba SEA 2027 ke diatur sertai di Sarawak, Johor Enggau Pulau Pinang.